Благословение исполняют Елизавета Расько, Ева Деревенюк, Михаил Гигеня, руководитель Татьяна Ильючик. Суровы час. Мая радзіма гарыць у полымя вайны. З паходнай кастрай за плячыма на зборны пункт ідуць сыны. Яны надоўга пакідаюць свой родны дом, свой мілы кут. Усіх, усіх, каго кахаюць, усё, усё, што люба тут. У потайніцы бярозы і задуменныя лясы. Па іх раняюць горка слёзы буйнымі кроплямі расы. А ім насустрач сонца ўсходзіць, махаюць крыллем ветракі. І ў дальні шлях на ратны подзвіг благаслаўляюць іх бацькі. Ідзі, мой сын, гаворыць маці, будзь непахісным у баю, за мір і шчасце ў нашай хаце, спакой і маладосць тваю. Цябе на гэтыя паходы благаслаўляю, сын мой, вялікай мужнасцю народа і шчырай любасцю сваёй. Хай беражэ цябе ад кулі і ад варожых злых штыкоў святое пачуццё матулі, мая бязмежная любоў. І горда, выпрастаўшы плечы шляхамі цяжкімі вайны, баям і славе насустрэчу ідуць адважныя сыны.